o te tulai atu lau whionga i whunga whitalai, o te whātū le lafo, ina ia whaitauina nei le tūla whono tau whaofi. O te unga o le whaavai lua whelua sifulwha, i lona whaitaunga whaalua, ma o te whia tautala whaamalamama iai. Halua le whionga le sui paramia, a pia fo mista whatoanga ma whainga whaiva. Ia ta pā, lau whionga tu mai tai paramia mulu saunanga whaamalamama. Lau whionga le whungwhitalai, o te tūlai atu, i le awa me le whaaloalo tele o te tautala, e whaalau tele, ma whaamalamalama, e tūla whono tau whaofi o te unga o le whaavai lua whelua sifulwha, lea ua whaitauina i lona whaitaunga whalua. E le nāma le laina, ma ua nofo si le fia fo i le mamalu o le pāle meni. E tūsa e ma te unga i le tātou tūla whono whaavai, le sa pasia ia te sema, luafe, lua sifulu. O le nei tūla whono, whaatasia i ma le tūla whono whanua masuafa, luafe, lua sifulu. Ma le tūla whono o le whaamasinonga o soli ngā tūla whono luafe, lua sifulu, o le Judicature Act, luafe, lua sifulu. Nā awhia ai le tu tino mawai o le whaamasinonga, o le Judicial Arm of State, i ona tūlanga au te tele. Ua au whia ai le toe suia o le whaatūlanganga, structure, o le whaamasinonga o Samoa, ai maise le whaamasinonga o whanua masuafa. E le ngata i lea, o te unga i matawhai oi, marosi anga ma pule anga, jurisdictions, ma ia inga i to whinga o whaamasino, whapea ia inga mole umia o to whinga whaamasino. Ua savalia nei le tolu tausanga, talu ona amata whaamamaluina nei tūla whono. Ma olo mai tauina pēr nisi o vaenga e mo mia ona toe whaalelei. Whapea lape po vala whaale tūla whono, e mo mia ai ona toe whaia i ai teunga. O nei vala whaale tūla whono, e patino i tō whinga o whaamasino, ai maise ai inga mo le whaamalo lo le tū mau, ma le ave seina, suspension and removal. O ai inga mo le umia o tō whinga, terms and conditions of tenure, au fia ai matutongi. O le aunga au tūla, o le nei tūla whono o tau whaofi e whapea, ia toi whafoi, le whatūlanganga, structure. O le whamasinonga Samoa i le tūlanga sa iai. O se i tū mawai e tasi, one judicial branch, ma e whaululu i le whamasino sili. Ai le o le lua o ulu o le whamasinonga e pei ona iei nei. E tū maupea le iai o le pūlenga tuto tasi, exclusive jurisdiction, a le whamasinonga o whanua masuafa, e tango fia ai mata upu tau suafa matai, ma whanua po ele whaaleanga nuu. Ai o le ale toe whaofi mai, ai e ia le iai o le pūlenga whaamalumalu, supervisory jurisdiction, a le whamasinonga sili, ma le whamasinonga o tārasanga, i lunga o le whamasinonga o whanua masuafa, ai maise pe a whai, e ia tau whaale whaavai. Male whaawinga ina o aia ina o le whaavai. O le ato e teuwina na mata upu wha pui tasi o le whaavai. Ina ia aia iai le mawhai e so se tangata o na tuuina atu se tarusanga. I le whaamasinonga sili, i tau lumanga tatau. Ina ia whaamamaluina, ma whaamalo si ai, iana ia tatau. E pei ona aia ia i lalo le vaenga lua o le whaavai. Ma o le a o fia ai ma mta upu tau ilo i longa,
judicial review proceedings. E mafua mai, ona oni whaai unga, ale whamasinonga whanua masuafa, ua awhiai ai atatau. Ole pūlenga, e tango whiai mata upu, tau le whaawinga ina, ole whaavaia. Constitutional interpretation and effect. Whaapea le whaamautuina o ai atatau a tangata taito tasi. E peio na ia ia I lalo le vaenga lua o le whaavaia. O le ato e whaase e atu, I le whaamasinonga sili, Supreme Court, ma le whaamasinonga o talo sanga, Court of Appeal. Pe a talo sanga ina, se whaai unga, a le whaamasinonga sili. Ua toe whatulanga, le whaamasinonga o whanua masuafa, e peo na sasa wai. O le whaamasinonga mua o whanua masuafa, po le whaamasinonga o luai suasuenga. Ma le whaamasinonga o taro sanga o whanua masuafa, Lands and Titles Appeal Court, lea e tā ua I le taimi nei, o le whaamasinonga maua lunga o whanua masuafa. E whatu mawina, le tūlanga maua lunga. O le whaamisinonga o taro sanga o whanua masuafa o se Superior Court of Record. Ua abeseina po ua whalea o ngaina, disestablish. Le whaamisinonga lona tolu, lea e tā ua. O le whaamisinonga o taro sanga, mailo I longa. Land and Titles Court of Appeal and Review. O le pūlenga, e tango fiai mata upu tau ilo I longa, Judicial Review. Ma le whaawinga ina o le whaavai, e peo na o tā ua mua. O le ato e whaase e atu le whaamasinonga sili, Supreme Court, ma le whaamasinonga o taro sanga. Ua ia, mo le tango fio mta upu o maea. Ona whato ai atu le whaamisinonga o taro sanga mai loilonga. Land and Titles Court of Appeal and Review. Ma onei mata upu, e au fiai mata upu tawi loilonga. Judicial Review Matters, o le a whaase e atu. E tango fia e le whaamisinonga sili. Whaatasi ai mata upu tau taro sanga apili, Appeal Matters, o le a whaavaina se whaamisinonga le tu mau. Lands and Titles Interim Appeal Court. O le a mawhai o na tango fia nei mata upu o pili. A mai o na whaalea o ngaina lea, o le nei whaamisinonga le tu mau. O lea foi ua whaofia e inga, mo le whaia o tofinga o whaamasino o le whaamisinonga sili. Lea e le o aia ia, I lalo le whaavae I le taimile nei. Ma ua toe whaofia e inga, mo le whaamalolo, le tu mau, ma le aveseina o whaamasino o le whaamisinonga sili. Lea o le aveseina I lunga o le lua vai tolu, o pālota, o sui uma o le pālemene, e pei ona sasa wai, ma e pei foi, ona ia, mo le whaamisino sili, ma le pelestene o whanua masuafa. O le tele o nisi o teunga e mo mia, ina ia toe whasao le whaindu meraina o aia inga, whasao, whaamanino, le wha upuina. Correct, clarify, and complete wording. Ma whasao aia inga o loo whasino I ai. Correct, cross references. Ia lau whionga le whonga whitalai. O se oto tonga nā o teunga, ua fuafuaina I lalo nei tu la whono tau whaofi. O nei teunga, ua tāpena ina I le mai ai, o le ilo ilonga, whaapea le mtaituina le mtanga luenga.
O le whatinoina o teunga talu o na amata whaamaluina mai a mati o le ruafe luas fultasi. Ua atangia ai fo ima whatalanoanga ma finangalo whaalia ale mamalu lau tele o le atunu. Ai mai se le whaamasinonga o Samoa i ona tūlanga uma, tainane le sosaiete o lo ia o Samoa, ia maisi pa anga au tū. O le mea mautinoa lau fionga. O nei te unga o le a whaamautinoa ai le malupuipuia o ai ati tau o tangata taitotasi. Whaamarusia ma malupuipuia le pūlenga le tūla whonu. Strengthen and protect the rule of law. Whaamarusia le tūlanga tūtotasi o le whaamasinonga. Strengthen judicial independence. Mamalu puipuia le tūtotasi ma le whataua o le whaamasinonga o whanua maswafa. E tango fiai ma ta upu tau swafa matai, ma whanua, ma ele whalenga nuu, ai whaamalu i ai le whaamasinonga sili. Lau fionga le funga whatalai, o se whaamatalanga lea ma te whaaloa.